Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи, лераме бусалба вежарий, йижарий. Вайна тӀебеана РабиӀул-Аввал бутт сийлахь бутт бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена чохь дуьнен чу а ваьлла, шена чохь дӀакхелхина бутт бу боху аса Ӏеламнаха. Оха батте хьурмат дар, лерам бар тӀехь ду вайн. Салаваташ, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар дахкар совдаха деза вай. Цунах беркат хир ду вайна, гаттонах, сингаттамах, балех хьалха доккхуш дерг ду иза аьлла, Ӏеламнаха сацийна ду иза. Элча хьесторехь совдала деза вай и вийцарехь. Вай муха хьестор вацара иза? Кхана догӀур долчу къематдийнахь уггар вайна оьшучу ханахь пайхамар вайна доӀа деш хир ву-кх, вай доьхуш хир ву иза аьлла. Массо а шай-шайн дегӀмаш доьху заман чохь вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат доьхуш вайна доӀа деш хир ву иза аьлла, Далла сужуде вахана. Вай муха хьестор вацара иза? АллахӀ Дала вай пайхамар бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала вайна денна а тӀебиссош болу къинхетам, тахана а оцу элчан беркат вайх дӀахаьдда дац. Вай муха вуьйцур вацара Делан элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, аша диллина долу салават ша кхелхина заман чохь малайкаш шена хьадахьар ду шуна, хьенех, минехо хьуна салават дилла хьуна аьлла. Оцу вай элчан дуьллуш долу салават оцу пайхамаран каш тӀехь, ровза тӀехь малайко хьенехе ден цӀе а йоккхий салават диллина долчунна, цуьнан кӀанто хьуна салават дилла хьуна олуш хилча, вай муха вуьйцур вацара и пайхамар? Вай меттах хьесточуьра саца ца везаш, хьесто везаш верг ма ву иза, муьлххачу агӀор Ӏамо везаш верг ма ву иза, тӀаьхьадаза дезаш верг ма ву иза. Дала и бахьана долуш къинош гечдеш хилча, къинхетам тӀебиссош хилча, шуьгара цхьа дика даьлча боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, алхьамдулиллахӀ олуш, шуьгара цхьа вон даьллачул тӀаьхьа АллахӀ Деле шуна гечдар доьху ша бохуш хилча. Веза а, сийлахь волчу Дала и хьестор, и вийцар, цуьнан хьурмат дар тӀаьхьадазар.